Hello guys, phung kaham jotono no. Ani channel kwtalo norokno haino hai lamsok phiro. Channel kwtal ba video bo bisi daimaya kho koyekta dakha. Hinkhe norokni support, norok ano support khlai tongdi. Ang hai kheno norokni support mankha hinkhe mane video kwtal kwtal, vlog kwtal kwtal khlaiwi phunuknai. Hinkhe tini hinkhe ang kaisa norokno khlaiwi phunuknai. Abo tamo khlai phunuknai, ang tabuk phunuknai ko. Obo to sai mankha na jotono nugwi abo tamo. Obo hinkhe khwtwng. Khwtwngno tamo bai mai twi ri norok comment khlai sai khna ridi. Ang hinkhe tamo bai mai twi ri norokno phunuknai. Norok payasa ani vlog nai tongdi. Iko, obo tamo sade, obo hinkhe sagu, obo bai se ang khe khwtwng mai twi rinai. Mane obo bai rimani karon tongo, omo bai hinkhe mane atwi buthup buthup wngwi srabwi tongya, jemon mai bai rikha hinkhe mai srabwi tongya, deba buthup buthup khe, obo khe amo hai wngya, kaham wngo, norok bo try khai naidi, omo bai mai twi rikha hinkhe mane kaham wngo ta. Hinkhe ang twi kutung to already boksa rikha, twi kutungo riwi obono mane suprunai, kupru rinai. Hinkhe erpore hinkhe sakiwi nawi, saki ridi, saki rikhe teibo kaham, sakiwi akoi kahama khlaiwi rinai. Norok nai tongdi ani vlog no payasak jora twi. Nai naigra nako ani sagu koda kutukha. O kutugwi tongkha. Kutugwi tongkha already. Erpore obono kwchang riwi thanda khlai se. Aw, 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 rinai. Thanda khlai se obono rinai. Iko ani khwtwng mai twi ribaikha, saltungo ramwi rikha, ran gra siton tabuk le, obo swngphuru bo norokno phunuknai, ranwi yakoi dului yakoi. Obo ang tam swngnai, ang aphuru sanai. Chwng tabuk khai miyani mwtai prasad chalainai. Chari, chari, asur, asur, bubu, asur. Chadi. Wngkha, wngkha bangnai. Rosni birma hwno bono khai. Omo khe hammo ani buphang. Omo khe mami. Ta huijak tongkha. Mami dudui phainai. Rokha chanai chwng. Hai ko mami. YouTube e dia dimu to. Amar channel e dukai dumi da. YouTube channel e. Hai ko. Kor amar bagini channel ta subscribe koro sabai. Ko. Sabai subscribe koro ko. Mami ar koite parto na. Khao, te masa khao, khao. Sada kon chalai de, he. Chwng chakna kho. Khwtwng rok to lam paikha, tabuk hinkhe ang nogono ponir swlamnai. Bahai khe swlam norok nai tongdi, ang nokno phunuknai do. Dud nakha iko naidi. 2 liter dud nakha. O 2 liter to pura khaiya. Ephano ang nogo tabuk 2 liter dud tongo. Tis 3 liter. Tasino tei 1 liter riphaikha. O fridge o dajak, o 2 liter no muthungnai. Erpore ang ponir swlamnai. Muthung rigrana. Chatung ratho. Erpore lebu bwtwi riwi ponir swlamnai. Dud muthung baiwi kisa kwchang boya, kutung boya ojon khlai nakha. Tabuk oro lebu bwtwi sebwi rinai. Seri rwna. Lebu rimani pore hwnkhe sana wngkha, sana wngwi sanani o je bwtwi jotono kosorwi habaikha, kosormani pore hwnkhe iko aswk wngkha. Obo tabuk fridge o dai rinai, erpore khe jephuru kwchang wngwi thanda wngkha, aphuru cut khainai, koi tukra wng, aphuru nainai. Guys, ang tukui musui paikha, tabuk hwnkhe ani paneer fridge bisingni tikhlaiwi cut khlaikha. Nai naidi norok tabuk. Tantana! Iko ani paneer. Norok bo nogo omo hai khe swnamwi chai mano je paneer hamjaknai rok. Niji swlama hwnkhe teibo selengya chai mano, ani logini borok hwnkhe kaisa piece chai se nakha. Hwnkhe tinini bagwi orono ani vlog mwthak sinai. Tata.